Ya, kalimbubu kami. Enggo me ndai isasarken kami kerna uis tare-tare iluh. E me uis kapal sada, ras isina, belo cawir, beras mecihau, bage pe serpina lit buena 1.166.000. Kerna si enda, uga nindu? Erkiteken sedekah geluhna kerna turang kami beru Sitepu enda, megegeh kal nge ncari, maka bas kalenda enda nari kami mindo tambah ate kami, maka tambahindu min ate kami. Ia, man bandu beru kami, tambah, iya, kalimbubu kami. Kerna serpi mehuli bage kalimbubu. Ia, serpina denga. Ia, tambahindu. Enda tambahi kalimbubu kami. Ia, enda enggo tambahi kami, e me jumlahna gundari serpina 1.186.000. Kerna si enda uga nindu arih kam kerina kalimbubu kami. Ia, ai di kerna mata duit ningen enggo akap kami, kalimbubundu enggo mindo cukup. Tapi sekali enda kami ndo tambah si galangna si banci jadi kuda dalin kami ate kami. Ia, e man bandu anak beru kami, nina kalimbubu kami tambah denga nge tole e me si galangna. Are kam, Andreas. Pasang-pasang kene. Sehat-sehat kam, gegelah bikndu, anakku. Enda bapa, kutampeken beras piher. Aminna enggo lawes gia nande beru Karo, nandendu. Enggo puni nina, beras sawir enda sawir kita mejuah-juah tadingkenna, beras piher gelah piher tundikena ke rumah. I rumah. Beras mesiho gelah mesiho perlaban perulihen jana nari ku lebe dam nakku. Enda ka ame, kutampeken beras piher gelah piher tundinta kerina i rumah. Tadingken bibindu enda, mejuah-juah kita kerina, beras sawir gelah sawir mejuah-juah, beras mesiho gelah mesiho perlaban perulihen damai. Sehat-sehat kena kerina tadingkenna anakku. Ue, timai lepe, batangna. Enda bapa, tampeken beras piher, gelah piher kal tundikena kerina i rumah tadingken nandendu, aminna enggo lawes gia nandendu beru Karo kempuni nina. Sawir kal kita mejuah-juah tadingkenna. Enda kempuni nina, enggo tampeken mamandu ras mamindu, aminna ninindu enda gia nampekensa sada kata kami nakku, kes-kes takangi mamandu ras mamindu. Tundindu i rumah aminna lawes gia si beru Karo. Anak kami kempuni nina, sawir kita mejuah-juah kerina. Enda kami kutampaiken beras piher, beras mesiho, gelah mesiho perlaban perulihen. Aminna enggo lawes gia bibindu si beru Karo, anak kami, kempu nina. Sehat-sehat kal kerina-kerina tadingkenna. Ras kempu e kerina sawir mejuah-juah. Ula bangger-bangger sada pe. Enda pe kam bage da me, kutampaiken nini beras piher me, gelah piher tundindu i rumah tadingken ninindu. Aku ninindu da anakku, ula sehat-sehat kam pedas mbelin da me, sawir sekolahndu da me. Wah, korasi kerina. Kempungku si ahlang adenga, batang, batang. Lebe da, Pa? Bibindu lebe, Pa. Enda anak, tampaiken beras piher, kempu ninina, aminna gia enggo lawes. Nandendu si beru Karo. Keskes kal takangi kami tundindu i rumah, ula bangger-bangger, sehat-sehat kena da me. Beras piher, beras mesiho, gelah mesiho perlaban perulihen da anakku, lebe da me, ula tangis me, ula tangis nakku. Sampai bage kempu ninina. Aku ninindu nakku. Pungndu, ue bali nge. Bali nge ras nini beru Karo ah, Pa. Beras piher, gelah piher tundindu i rumah. Pedas mbelin. Gelah sawir sekolahndu, sehat-sehat, ula bangger-bangger, Pa. Pedas kena mbelin. Ula ini, nini da, Pa. Sehat-sehat aku da nini, bage kal kadi ingetndu ninindu da, Pa. Ini aku ras engkena. Sampai bage, tampaiken beras piher, gelah piher tundindu i rumah, aminna enggo lawes gia ninindu nakku. Beras sawir, gelah sawir kita mejuah-juah tadingken amaindu da, Pa. Enda tampaiken beras piher, Bapa, beras mesiho, gelah mesiho perlaban perulihen, gelah sawir kita mejuah-juah, aminna enggo lawes gia mamindu, sangap kam sari kerina, sehat-sehat tadingkenna, Pa. Sampai bage beru, ula ngandung anakku. Enda kutampaiken beras piher. Aminna ninindu gia aku bali nge ras amaindu da anakku. Beras piher, beras mesiho, gelah mesiho perlaban perulihen. Gelah sawir kita mejuah-juah tadingken nandendu. Kena pe ula sakit-sakit, ula bangger-bangger, seh bagi sura-sura si mehuli da me. Lang bage em terus kena. Ia puang kami Sitepu mergana. Enggo sada arihndu pejujungi beras piher. E sehken nandangi sembuyak seninandu bage, ya. Enda Ginting Suka. Apai denga kam Ginting Suka ndai? Mis kam setiman cak mama. Ia mewakilisa. Iya, iya. Bagaimana? E maka barus. Enda tampaiken kami beras piher. Apai kam barus? Piher pe beras enda piher. Sikap kam. Kami mamandu mamindu. Sehat-sehat kam, ula kam magin-magin. Tetap ersada arihndu tengah-tengah jabundu. Dibata tetap si masu-masu. Agi me gia turang kami beru Ginting Suka la lit i rumah. Enda pasu-pasu kami nandangi kam bebere kami. Man kam pe anak kami bage. Kam pe sehat-sehat, ula magin-magin, ersada arihndu tengah-tengah jabundu. Kepkep tengah kami si lit denga, ersada arihndu kerina, enda me pengeren kami kalimbubundu. Ya, man kam bebere kami Andreas. Enda tampaiken mamandu beras piher bebere. Sehat-sehat, ula magin-magin. Dibata tetap si ngarak-ngarak i bas kagedang geluhndu. Ersada arihndu i tengah-tengah jabundu, bage pe ras anak kami. Iya, man kam pe anak kami bage. Sehat-sehat, ula magin-magin. Jadi man kam pe kerina, bebere kami si diberu ras kempu. Sehat-sehat, ula magin-magin, Dibata tetap si masu-masu i bas geluhndu. Ersada arihndu kerina, ula si panjang punjuten. Itadingken turang kami beru Ginting Suka, silih kami Tarigan mergana. Mulai jendari em ikepkepndu, gelah sehat-sehat ia, ula magin-magin, ia pe panjang umur. Mejuah-juah kita kerina. Mejuah-juah kita kerina. Iya, i bas kami Ginting Suka enggo erserser, deh. E makana. Iya, Perangin-angin lit si mewakili. Enda enggo sikap jenda. Apai kam Ginting Munte si mewakili? Mis kam merapat mama, pejujungi beras piher. Sada kam si mewakili arah Ginting Munte, gelah enggo serser. La apalah ban buena, yang penting kita enggo serser kerina si mewakili. Mereken toto ras pasu-pasu bas kelawesen turang kami beru Sitepu. Ia, mejuah-juah kita kerina puang kami. Ia. Oh. Lanjut. Ia. Ia, Perangin-angin. Mejuah-juah kita kerina puang kami. Ia, ai apai kam teman kami sedalinen si berdemi kerna silih kami Tarigan. Barus mergana, enda duana nge enda Barus mergana. Oe, sada Barus mergana, jenda kai pe Tegun Singalo ma bage. Ah, enggo sikap jah si perdemui, Mama Tua, Rambai nari. Ia, si perdemui kerna anak kami, lit kam je, si mewakili. Adi kerna anak ia Tegun Singalo ma. Oh, jadi sada keriban. Oi, buat impal kal enda duana da. Oi, sada beru Sitepu, sada beru Suka. Enggo ndai tampak Suka mergana ndai, ras Sitepu, de kam bage. Ia, mejuah-juah kita kerina. Ja kam ndai anak kami Johanes. Lanai kaidah, pedas nari ngah ndai bene. Ja kam ndai Jo. Oh, enggo je. Oh, ya. Ai enggo mantap, Pak. Bagenalah gia, ai enggo aku tek. Mejuah-juah kita kerina. Ia matua. Ras, woi, sendalanenndu ena kerina kam si perdemui Tarigan. Mejuah-juah kita kerina puang kami. Ia, ia, puang kami. Oi, sope enda buku enda kuja. Sentabi kal Sitepu mergana. Enda kepeken si perdemui enda sada nari. Ban rusur kami ras akak kami ndai enggo seh, padahal lenga. Sehkenndu, Ginting Manik, ya. Iya, kakak kami. I ja kam silih kami. Iya, mejuah-juah kita kerina, puang. Kakak Mbah Junedi. Jadi, rumah. Tapi tetap kam keskes doh kami. Sehat-sehat kam, gelah banci jadi suruh-suruhen kami. Ula kam si panjang punjuten, em sura-sura kami lah ersada arihndu. Iya, enda bebere mana bereken kami man bandu. Ken panjang murah, panjang perjabunndu, murah rejekindu, sehat-sehat kam jenari ku lebe. Bagina kuan-kuan kalak Batak Toba. Bagotna merhalto, dolok-dolok rubean. Oda samamuna man jalo bere nami sude, hanami pe beru tondongmuna mangalean. Ai enggo dung. Iya. Lenga kalak ah. Kam ken panjang murah. Sura-sura kami kalimbubundu, gelah piher min tendindu doh kami. Sada pe kam ula magin-magin bere-bere kami, anak kami seh ku kempu kerina bage pe silih kami. Gelah alu bage malem ate beru Sitepu kam tadingkenna sehat-sehat kerina. Jadi kuda dalan kami, ganti turang kami, bage me sura-sura kami, anak beru kami. Sikap puang kami. Enda carandu naken sura-surandu. Adi siap pula-pulen sikap keriban kami waktuna nandangi kam bage. Iya, adi kerna sura-sura kami terjeng-terjeng benge menca anak beru kami bas kalenda. Cuma i ja kari si kurang lebihna, kami pe kalimbubundu labo bedosa, i ja kari sekali kam ngajari kami. Labo kap kami salah, i ja kekurangen kami kari si ingetkenndu. Iya. Hah? Ya, kalimbubu kami, enda enggo ndai ibuka kami kerna tare-tare iluh, e me isina belo cawir, beras meciho, ras serpina 886. Uga kata sorandu. Ai kuakap man banta tegun singalo, morah-morah kerna nini beru Sitepu. Enda ndai enggo buka anak beruta. Em ka isina ndai, sekai ndai mata serpi. 866.000. Enda uga nge enda ninta. Ja kam ndai anak kami Darwin. Uga ninta. Mai mindo tambah nge enda kita, mau bage? Ia, ai kuakap bagenda saja, adi kerna serpi, mbuai pe kurang sitik pe cukup. Sekalenda kami la mindo tambah kerna serpi, ate kami si galangna sabna ia nge enda si meteh meseng bas jabu kami. Em sura-sura kami. Ya. Kam beras piher. Kila naki-naki matawari enda. Aminna gia enggo lawes nini nadingken kita. Ula kita magin-magin kai sura-sura kena, ngata kena man kami. Kam pe bage nge bi, agi enggo lawes nini beru Sitepu nadingken kita, sehat kita kerina, ya. Man bandu agi kami pe bage nge. Sehat da pa, rajin sekolah, ya, agi enggo lawes nini Karo, ya. Kam pe bage nge pa, rajin kam sekolah, ya. Man bandu kila kami pe bage nge. Enda jujungi kami kam beras piher kila. Nangkih-nangkih matawari enda, agi enggo lawes nini nadingken kita, sehat kena ya. Kai sura-sura kena ngata kena man kami. Kam pe bage nge bi, agi enggo lawes nini beru Sitepu nadingken kita, sehat kita mejuah-juah jenda nari tadingkenna ya. Kam pe bage nge man bandu bibi kami. Ai kan enggo lawes nini enda, Bi, ula kam lalap tangis. Kai sura-surandu ngata kam man kami. Horas, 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 mejuah-juah. Iya, mejuah-juah kita kerina. Ya, bagenda lah, setabi. Ya, jujur beras piher, kira nini enggo lawes, sehat-sehat kita kerina. Kam pe bage, Bi. Iya, bengkila, kila nini enggo lawes, sehat-sehat kita tadingkenna. Kam pe bage, Bi. Ya. Ya, apai nari kita si njujungi beras piher, ku lebe enda kita, kita lebe banci langit. Uga, pauda ndai, pauda. Tedis kam pauda. Ya. Ya, me. Teman kami sendalanen lebe bas gersang. Enda kuakap enggo seh jadwalna njujungi beras piher. Iya. Teman kami sendalanen bas gersang. Iya, e maka merapat ka kam bas kalimbubu, bas silih kami kalak Sitepu. Reh kam ku lebe enda gelah enda sepaksana kita njujungi beras piher. Em kalimbubu si perdemi bas kalak Sitepu, reh kam ku lebe enda. Iya. Bage pe ergondangken Ginting Suka. Ginting Suka, bage pe Barus, reh kam ku lebe enda. Enda paksana kita bas njujungi beras piher. Pegancin ita. Ku kami, sehat-sehat kena. Bereken kami man bandu kam kerina, bibi kami ras kila kami ras agi kami, ken panjang murah, panjang umur, murah rejeki, amin agi enggo lawes nini, keskes tundi kena ioah kami. Me enggo kila? Kam pe bage nge kila ras bibi, enda bereken kami man bandu ken panjang murah, panjang umur, murah rejekinta, amin enggo kila lawes bibi nini beru Sitepu nadingken kita sehat sitegang-tegangen tundi kita kerina, me enggo? Kam pe bage nge bi, enda bereken kami man bandu ken panjang murah ras kila. Amin agia nini enggo lawes nadingken kita, sehat kita ya bi, ula nari tangis kami ya. Ula magin. Ula kam nari tangis, ula magin agi enggo lawes nini kai sura-surandu ngata kam enggo. Raja Mulia, gelah termulian me babanta jenda nari ku lebe, amin agi enggo lawes nini, adi enggo keri pagi beras e reh kena ngeligisa ku Tanjung Timur, ma enggo. Ini kami dari PT Asuransi Allianz Life Indonesia turut berduka cita sedalam-dalamnya buat semua keluarga. Di sini, Bapak Ibu, kami datang dari PT Asuransi karena beliau ini, ibu yang kita kasih ini memang masuk ke asuransi kita. Jadi nanti Bapak Ibu boleh nanti kita urus sesudah siap semua administrasi yang sudah kita kerjakan. Jadi Bapak Ibu yang terkasih di dalam Tuhan, ibu ini memang orang yang bijaksana. Sekalipun ibu ini mempunyai dana, tapi ibu ini memindahkan resiko dari hidupnya kepada perusahaan, yaitu resiko lupa bernapas, berita ceda ate. Dan ibu ini juga kalau sakit ditanggung dari Allianz. Walaupun tidak seberapa karena memang tabungannya juga kecil. Tapi pada saat ini kami dari PT Asuransi tetap turut berpartisipasi untuk mengurus semua administrasi yang diperlukan keluarga. Jadi inilah kami, Bapak Ibu, kalau ada keluarga yang punya kendala atau yang tidak bisa diurus asuransinya juga, boleh dihubungi kita nanti di 081362266924. Saya ulangi nanti, 081362266924. Apabila ada halangan tidak bisa diurus, boleh nanti kita komunikasi di belakang. Sekali lagi, kami dari PT Asuransi Allianz Life turut berduka cita sedalam-dalamnya. Ya, nambahin buat sikit untuk ele kami, sama etok kami, turut berduka cita ya tok ku eleku ya. Gimana akhir-akhir ini bibi ini bolak-balik rumah sakit, hampir 2 tahun. Artinya itu eleku, upaya orang lain udah buat lain. To, bibi sakit, siap itokku, segera saya urus. Artinya itokku eleku, tetap sabar. Bolang pun sekarang keadaan sakit. Artinya kalau nggak fit kalian ini hari atau selanjutnya, Bolang tetap kita rawat ya. Artinya tetap satu hati untuk memberangkatkan bibi ini ya. Nanti udah siap acara ini tetap kita komunikasi. Ya, eleku ya. Ya, mana tahu ada nanti yang mau mendaftar, bisa dihubungi lae kami atau ito kami atau nomor yang tadi. Artinya proteksi sangat penting. Ya, Bapak Ibu ya, kalau masuk asuransi bukannya untuk artinya dipanggil, bukan. Asuransi ini kita memindahkan risiko. Artinya hidup ini nggak tahu kita kapan dijemput. Tapi ada yang kita tinggalkan sama keluarga yang tercinta. Gitulah itokku sama itok ya, sama keluarga Tarigan boru Ginting Manik. Bujur bambandu. Ya, terima kasih. Kami juga dari asuransi mengucapkan turut berduka cita buat keluarga. Biarlah kiranya lewat kejadian ini juga doa kita sama Tuhan, keluarga yang ditinggalkan semua dalam keadaan sehat, kuat, dan tabah. Jadi saya tambahkan sedikit lagi, Bapak Ibu, untuk pengurusan administrasi, untuk pengklaiman asuransi ini ada yang kita perlukan. Yang pertama adalah surat kematian dari kepala desa. Kalau dia meninggal di rumah sakit, juga dilampirkan surat kematian dari rumah sakit. Dan yang terakhir adalah surat kematian dari capil. Jadi itu semua harus dilengkapi sebagai administrasi kita. Dan sesudah nanti lengkap itu, kami akan datang untuk membantu Bapak Ibu yang mana lagi yang kurang akan kita perlengkapi. Jadi itulah dari kami, dari PT Asuransi Allianz Life Indonesia. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Amin nge iluh i bas mata, tapi tetap denga kita iarak-arakna i bas ciger wari enda. I ja tengah, i bas kelawesenndu, i bas pe kam sakit, enggo nde ituriken bebere kami ras anak kami. Kerna kam mulai kam sakit, enggo ibegi kami ndai kerina kai katakenna bebere kami Andreas. Maka lanai aku mbue pegedang ngerana tengah. Bage pe man bandu kam bebere kami. Enggo kuangka bebere mamina, kam pe cukup-cukup latih. Terlebih mamakndu e, latih kal kak nanggengken penakitna. Maka i bas e kerina, enda kerina enggo Tuhan si ngaturkenca. Ulanai lit bas pusuhndu, kerina kam bebere kami, bage pe anak kami bersalah. Tah ku rumah sakit Joh ndai kubaba mamakku e, tah sehat ia atendu. La lit salah bas kaina sada pe bebere kami. Enda kerina enggo Dibata si ngaturkenca. Enggo dung ban Tuhan rumahna i Surga. Maka i bas e kerina, mindo aku, mindo kami mamindu ras mamandu, nakku. Ersada arihndu. Ula kena rubat-rubat sada pe. Keleng ate nen turangku e. Ia masa sakit gundari. Tapi aku percaya Tuhan Maha Baik. Tuhan si mbereken kesehatan kari ku depan enda man turangku. I bas sakit pe ia, kai pe penakit si dideritana, aku percaya Tuhan si mbereken kesembuhan man bana. Bage pe man kam kerina, bebere kami, Junaidi, Andreas, bage pe Elmi, Sanna. Ersada arih kena bebere mamina, ula kena rubat-rubat, nakku. Gelahna meriah ukur bapakta e. Ia nge si getemna kal pusuhna, bapakta e. Temanna lawes, ia si getemna kal pusuhna. Kena kari ngum kam keri ban kena jabu kena, ku rumah kena sada persada. Ia keri sekalak tading rumah dua ras bebere kami Sanna. Aku mindo kari man bandu. Ulih-ulihi bapak ku rumah da. Je kena keri tunduh kerina. Piga-piga ngale piga ia ngasep je, je teme kena lalap bapak kena e. E kal pemindonku bebere mamina. Aku pe la mbue ngerana tengah. Pai ku enda kari kuidah aku ku rumahndu. Je aku ngerana mbue ras bebereku e, ras anakku e, ras kemputa e. Lanai pegedang-pedang, ulanai tangis eda bage nindu ngambangku lap tengah. E maka bas e kerina. Man bandu kam kerina. Sukut Tarigan Gersang margana. Si peribanna si dalinna kerina. Sehat-sehat kam kerina. Penandingken tengahku e, tengah beru Sitepu e, si melias e. Terlebih-lebih man kam. Telu naring bebere, telu naring peberunku tading. Dua enggo lawes. Dilaki ka pe dua enggo lawes. Orang tua pe enggo lawes duana. Enggo melumang kal kita kerina. Tapi aku percaya Tuhan rusur hadir tengah-tengah kita kerina. Maka i bas e ersadana arih kena kerina. Lako ngepkep bapakta. Aku pe la beluh ngedang rana. Selamat jalan tengah. Ulanai aku rusur kari kucikkenndu. Lanai kam kuhubungi eda. Lanai kusungkun ga penakitndu eda nindu. Langsa ndai pe enggo kam kumasuk ku ruang ICU. Lit kang terbelas man bandu, man bangku, katakenndu man permenndu si Rudi e. Rusur ngiahken mamakndu manda Rudi nindu. Magin keria, seri kal penakit kami nindu. E maka lanai aku magin tengah. Usahaken aku lanai magin. Angkat penakitku kerina, babaken penakitku e tengah. Gelah sehat aku ras turangku. Sehat kami kerina tadingkenndu. Bujur. Ya, apai denga kita si perpulungen si ersada ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Gia iluh bas mata, bas wari si sendah sempat denga kita pulung. Alu la lit kai pe alang abat ras kurangna i bas Wisma Deli Persada Deli Tua enda. Guna ngadep-ngadep batang kekelengenta ras pedalin adat bage pe naruhken ku inganna si rasa lalap ras dakari. Iya, ai man bandu perkon kami, la berat pegangindu sitik mik enda, la kok puas pe sorana. Iya, bas perlawesen turang kami beru Sitepu enda. Bere-bere kami, ula imorahindu. Sebab adi kerna kekelengen nindu, labo terligen mata kami kerna kekelengenndu nandangi turang kami enda. I jenda, adi kerna ceda ate, dingen ceda nge ateta kerina. Sebab kelawesen kekelengen ningen Ceda nge ateta. Tapi bas enda bere-bere kami, ula pepagi ibanndu bagi si Noria, nangisi si lawes, peturut si nggeluh. Adi turang kami beru Sitepu enda, enda lanai bo man morahen. Lanai bo man tangisenta. Sirelakenlah. Gelah alu bage perdalinen turang beru Sitepu enda mejile seh ku taneh Dibata. Siikhlaskenlah. Sini perlu kal siperdiatekenndu kam bere-bere kami ras kam anak kami duana. I ja turangndu si nguda e? Ia langa erteman. Bapa ernande magin. La pe turikenna kerna ia enggo teh kai si mentang kelenna, erkiteken ia langa erteman. E maka, man bandu kam anak kami duana. Ula akapndu anak si ngundai perberenndu, anggaplah seninandu. Jadilah kam duana jadi nande. Ula bandu teridah beru Sitepu e lanai rumah anak kami. Anak si nguda e la akapna ia la ernande, nakku. Ras pe bengkilandu e. Malem atena min agia ceda nge pusuhna penadingen beru Sitepu e. Bere-bere kami si nguda. Mindo kal kami kerina kalimbubundu. Adi keleng kal atendu nandangi beru Sitepu e, bere-bere mamana. Mindo kami. Jagalah kesehatenndu. Sebab adi kam magin, silih kami Tarigan mergana e. Lanai bo pagi banci ukurina bana. Sebab bapandu e sakit gula, bere-bere mamana. Jadi ula min ate kami kam tambah jadi tangkelenna bas kelawesen nandendu beru Sitepu. Gelah banci sehat bapandu e. Adi kerna nandendu e, nakku, bere-bere mamana. Lanai bo mentangisenta. Sadar toto kita man Dibata. Gelah kekelengenta e banci ingan bas kerajaan surga. Nading nge sangap ras kemulianna bandu kerina kam si tadingkenna. Termasuk kami pe kalimbubundu kerina. E maka, bere-bere kami si nguda. Si e kal pindoken kami kalimbubundu. Sabap sanga rumah sakit pe kam lalap kam naik tensi. Gua nge pagi bere-bere kami, terlebih-lebih silih kami e. Si la ngasap rukur, si la banciken rukur gundari ate kami. Maka bas si enda terbeluh kam kerina bere-bere kami ras anak kami. Gelah silih kami banci sehat bagi semula. I ja lit usaha si tadingken beru Sitepu enda, em si harus tanggung jawabindu terlebih-lebih. Karena bapandu, em kap silih kami gundari bas keadaan sakit. Rah rih kam kerina, anak kami, bere-bere kami. Ula bandu teridah beru Sitepu e pagi lanai rumah. Sentabi kami bas geranak beru Tarigan. Nandangi kerina kam kade-kade kami. Enda enggo ibuka makan berjalan i bas si konsumsi, subuk bas si tengka bage pe bas si bujur, bere-bere kami. bere-bere kai si belasken. Enggo banci kita manjar-anjar merapat ku seksi konsumsi. Si ipasu-pasu Dibata. I bas joglo si sada nari inganna. Kam pe sehat. Gelah banci. Joglo samping jambur. Ulih-ulihndu ka. Jenda ingan man si mantang i bas makan berjalan. Untuk si tengka, enda i bas seksi konsumsi. Bujur. Bagem mulih kam ku jabundu. Ya, maka man bandu pe silih kami. Baleng-balengi rukur e i bas kelawesen turang kami beru Sitepu e. Sebab lit denga je bere-bere kami si nguda e, si perlu kal dukungenndu sebagai orang tua. Gelah ia pe pagi, adi ersehatna kam, malem pagi ate beru Sitepu e natap taneh Dibata nari. Sebab teh kami, turang kami beru Sitepu e. Kekelengenna ngelebihi nandangi kam kerna Tarigan mergana. Amin bage gia. Adi Dibata nge enda berkehendak lain, labo banci bagi si suraken kita si terjadi. Maka bas si enda kami pe kalimbubundu ertoto. Gelah kam silih kami sehat. Gelah alu bage i bas penadingken beru Sitepu e usaha e kerina erdalin bagi si rusur. Ula pagi erpenandan-nandan kerna beru Sitepu e lanai rumah. Ciberem kerna kami kalimbubundu erbelas. Kata enda Dibata si masu-masu, si bebanken bas pusuhta sada persada. Bujur. I jenda taken kami man bandu kerina, anak kami, bebere kami. Sehat mejuah-juah kam penadingken tengah enda. La pilih kami. Kempu kerina, sehat mejuah-juah seh kerina persekolahenna. Bage pe turangku si rumah, tadingken perberun kami enda, reh sehatna turangku. Lah danci kelengina kam kerina bebere kami. Man bandu tengah beru Sitepu, selamat jalan tengah. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu, kalimbubundu, puang kalimbubundu. Terlebih-lebih bebere kami kerinana sehat mejuah-juah. Bage pe kam kerina beru Sitepu. Jenda enda me adi kita tutur kalak Karo. Adi sungkun kal nde aku labo ateku ngerana, sabap aku labo kalak pengerana-ngerana. Tapi amin bage gia, adi isinget i bas kerna pertuturen, secara kebetulen aku si paribanan erkiteken mendiang Tepu almarhum. Teruhenna kal si nikubuat, bage me ia. Jadi, jenda aku ngerana sitik, ku tengah-tengah perjumpanta enda, labo aku nggedang kal ngerana. Tapi mbera-mbera kari enda jadi kata pergegeh man bandu kam anak kami, ntah pe bebere kami, ntah pe silih kami. Je nge bapandu e. Kam enda si merasa si paling kehilangan kal. Merasa kebenen, merasa liah, adi bas pasak wari si sendah. Memang payo. Adi kami sukut Sitepu enda, bilangen kami nge urak, ras morah ate kami, terjeng bage nge ngenca. Tapi jenda kataken kami, aku i bas gelar si paribanen, lit piga-piga kukataken man bandu, asum kita marenda ngaloken pemasu-masun, si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia, terkecuali kepaten. Jadi i bas si enda kuakap kam enggo lulus. Ras turang kami enda kepaten nirangken kam duana. Jadi terpuji gelar Tuhan. Kenca bage adi bas kuan-kuan nina rusur kalak Karo, Sirang pagi lau ras beras maka sirang kam pagi duana. Enda pe kalak njabuken bana ka nge sur kata si e. Enda pe enggo lulus i bas si enda. Jadi masalah seh i bas paksa genduari enda. Enda masalah kepaten. Engkai maka bage ningku? Ise kal pe kita manusia si lit i bas jambur enda lah lebe ningku, lang seh nge ku belang-belang doni. Ise pe la lit si ngasep ngelawan kepaten enda. Langa lit, adi lit tuduhken bangku. Termasuk turang kami enda i bas wari si sendah. I bas piga-piga wari si enggo lewat ia enggo nadingken kita. E makana man bandu kam bebere kami, si dilaki, si diberu, lit pe si langa njabuken bana. Saranken mama man bandu kerina, relaken saja nandendu kembali man Dibata. Jadi bagenda kila, kerina lit masana. Masana kita erndehara atau perbulangen. Tapi wari enda kam lanai erteman. Bibi enggo nehken padan. Enggo ia ku surga. Jadi, ula pikirindu, pikirinlah si tading enda. Jadi, enda me kam adi kunen, kilang si sakit selama enda, bibi nehken padan. Jadi piga wari si lewat dekam aku sengget kal. Ih, engkai maka bibi enda dibeluh Dibata ateku arah anak beru kami Pasukaban. Yah, lo bage ateku, me bage kuhubungi seninaku Ginting mergana. Ia nggo me seh tengah nina. Jadi, man bandu impal kami si tadingken bibi enda, dua dilaki, dua diberu, me bage. Junaidi ras Lias. Jadi ndai enggo ipedalan si ngaul maneh-maneh. Em kak ndai dekam tukurna 1.881.000. Beras piher. Enggo ijujungi ndai gelah piher kal tendikaina. Cege belo cawir. Artina enda, belo cawir enda, gelah cawir umurta, cawir perjabunta kena kerina impal kami si tadingken bibi enda, ula kena rubat-rubat. Si langa pe jumpa tenda ngena dekam turang, ai dekam ngarak-ngarak nge dekam pertendin bibi ndai. Pedah jumpa tenda ngena. Me bage. Jadi, ula kena rubat-rubat, enda man bibi. Bibi beru Sitepu. Beru Ginting suka kuakap. Engkai maka bage ningku? Sebab bas kami kerja-kerja, baik si erpudun atau la erpudun, kila enda ras bibi enda lalap nge reh. Bagi perik si dua-dua ia. Kai dahinta permen nina, ai malem kal kuakap. La kok rubahna dekam bibi enda beru Sitepu. Beru Ginting suka kuakap. Jadi, piga-piga wari si lewat dekam reh me turang kami, Erna, Tua Manis, kai kerina, em kak kerna kila pe sakit, kila Gutra pe sakit, babanakan nia. Jadi, enggo sehat. Langa pe sehat kal. Bibi enda berkat, berarti penakit kalak ndai duana bibi enda babasa. Kam babasa penakit bengkila ndai anak beru kami. Bibi, beru Karo, beru Sitepu kami. Enggo sehat kal kila kami duana. Jadi, bagenda, bibi. Morah ola morahsa, tangis ola tangissa. Ngandung ola ngandungsa, berkat ndai aku nakku nindu. Ula kena rubat-rubat. Gelah malem pagi ateku, natak taneh kemulihen nari. Bage min ukur belas kari nari, bibi. Beru Karo, beru Ginting kuakap. Sabap bibi enda denga masalah ku Tanjung Merawa. Jagar-jagar kami. Kam kai dahinndu permen nina, ban suruh sungkunna, ia. Ai ngebari dalan si mbelang, si ndak gedang ningku ia, nggo mai permen ya, nina ka. Ni kang umur-umurna bibi enda. Jadi dah kam bi, berkat kam, sada ngentang titipenku. Jumpa kam kari ras bapa ras nande. Sehat-sehat nge kempu, permen kami kutadingken bage nindu. Bibi beru Sitepu, beru Ginting kuakap. Jadi aku pe Ginting Suka mergana Ciberem ngerbelas. Sehat-sehat kita kerina tadingken bibi enda. Tuahndu e tading i rumah bibi. Bujur, sehat kita. Dih. Jenda erbelas aku lebe man silih kami Tarigan mergana, tengah i Tanjung Merawa. Tengah, la pe icidakkenndu, tuhu-tuhu getem kal bas pusuhndu. Karena kelawesen turang kami beru Ginting Suka i tengah-tengah jabu. Ningen kami sehat-sehat kam, panjang umur kam, berkati Tuhan, tambar ras usaha si banndu, gelah alu bage kam lampas sehat. Endam toto kami. Jadi man kam bebere kami, si dilaki ras si diberu. Ningen kami ras mamandu, i bas pengepkep ras merawat turang kami, cukup-cukup puas kap kami kalimbubundu. E maka ningen kami man kam anak bebere kami kerina, ula lit menek-menek, ula lit sangkut ukur. Adi bagenda kuban mamak ndai ntah min sehat, adi bagenda kin kuban ndai ntah sehat dengan mamak enda atenda, ula. Enda enggo padanna ras Dibata. Adi gundarina Dibata tendu la terlolangi kita manusia, sitik nari min ngerana mamak e ras aku tendu, la banci. Em adi enggo padanna ras Dibata. Jadi harapen kami, kam pe bebere kami kerina ersada arihndu. Ya. Gundari si perjuangkenndu, gundari silih kami Tarigan mergana. I bas kurang sehat, arak-arakndu, kai kapndu si la pas, singetken. Bage pe silih kami si Rumah Lengau. Kam pe bage. Sehat-sehat kam, ula magin-magin. Kam pe tetap kontrolndu silih kami, gelah lampas ia sehat. Jadi man kam turang kami, beru Ginting Suka i tengah-tengah jabu kami. Tengah beru Ginting Suka, enggo nterem i bas penenahndu. Kami pulung jenda kerina, i bas liasndu e, nandangi kami kalimbubundu, igejapken kami kimaun, i bas kekurangen kami pe Ginting Suka mergana e itambur-tamburindu, gelah ula teridah kal kalimbubu kami la beluh atendu. Sekalenda tengah, ai lanai bo lit turang atendu, tapi tek kami, ningen kami ertoto kami, seh kam ku Kerajaan Dibata, isasapken Tuhan dosa-dosandu, baik sengaja la sengaja i bas gedang geluhndu, gelah alu bage pinter dalanndu ku surga. Jadi aku pe labo beluh gedang ngerana, kataku enda kata tambahen. Bujur, apai nari kita si nambahisa? Enda me sada katata. I jenda ning kami man kempu kami, baik si dilaki, baik si diberu. Nande beru Sitepu enggo lawes nadingken kita, anakku. Jadi kam duana, si dilaki ras si diberu, tanggung jawabndu reh tambahna mai. Kelengi bapa si la kurang kesehatenna genduari. Erlomba kam jaga bapa, ola kam erlomba mundur ya, erlomba maju guna engkelengi orang tua bebere kami, Bapak Junedi. Jenda turangndu sada langa erjabu, mungkin ia sekolah denga. Kam harus menuntun. Perhatiken turangndu e, tuntun ia. Adi ia sanga sekolah, ingetken. Sebab ia anak si nguda, metehndu anak si nguda e manja. Jadi, adi manja pe ia man bandu sekali-sekali, ola kam merawa, Pa. Biasa nge turangku e manja anak si nguda atendu. Perhatiken gelah seh sekolahna, Anemna, nande beru Sitepu lanai i rumah. Jadi kami pe arah Barus mergana, labo nggedang ngerana, selamat jalan nakku, seh kam ku rumah Bapa i surga. Bujur. I tengah-tengah jabundu anak beru kami Tarigan mergana, ateta ercakap-cakap siapul-apulen. Situhuna, man bandu kam anak beru kami Gersang mergana. I bas ndai enggo ngerana seninandu si pemeren, si paribanen, si pengalon, kalimbubundu kalak Sitepu, bage pe kalimbubundu kalak Suka, enggo me enda mbue kata si turiken nandangi kam, saja kami pe terjang bage-bage ka ngenca kari iulih-ulihi kami. Tapi lit sada pesan man bandu kam, khususna lebe kam kempu kami, si tadingken anak kami beru Sitepu enda. Ndai, i bas kata pengalo-ngalo enggo iturikenndu uga, janah enggo icidahkenndu kerna kekelengenndu nandangi anak kami nandendu enda. Jadi bas si, si perlu kal kuakap, si kupersingeti man bandu kam kempu kami, khususna empatna, tapi ning kami telu kam si enggo erjabu. E me, itadingken beru Sitepu enda tading bapandu Gersang mergana i rumah. Nandendu beru Sitepu e bas penurikenndu ndai gua perpenakitna, erkite-kiteken kelengna atena Gersang mergana enda, lit pe penakit i bas ia la terturikenca mbiar ia tambah si man ukuren. E makana sue ras anjuren dokter ndai nina tare kam kempu kami, enggo mekelek kal makana iturikenna, lanai tertahan. Jadi bas si ning kami, cidahkenlah keleng atendu nandangi Bapa Tarigan mergana si tadingken beru Sitepu enda. Gelah banci kam nehken kekelengen nandangi Bapa enda, anemna gia kam empat itadingken nande enda, telu enggo erjabu, ola ibagindu telu engkelengi kalak Gersang enda. Anggapndulah kalak Gersang enda, bapa enda bapangku, khususna kam kempu kami, e me kemberahen kalak Tarigan dua. Ola erkiteken siah kari la bage perbahanenna urakindu keleng atendu. Sabap sue ras si pelajari kita kata Dibata, si sehken kekelengen nandangi senina tah turangta, Dibata enggo nehken kekelengen nandangi kita. Kam pe bage kempu kami. I bas kam nehken kekelengen nandangi nande beru Sitepu enda, sehken kalah kekelengenndu nandangi Bapa Gersang mergana, gelah alu bage ibereken Dibata pasu-pasu ku tengah-tengah jabundu kam si enggo erjabu teluna, kekelengen si la erkeri-kerin i bas Dibata nari. Sangap kam nggeluh, sehat mejuah-juah, anemna gia lanai rumah anak kami beru Sitepu enda, guna banci kam ngasup pekena-kena Bapa Tarigan Gersang mergana. Bage me kata si sehken kami i bas kalimbubundu, Tambar Malem mergana. Kami situhuna lanai lit gelar kami jenda, tapi erkite-kiteken megermet kerina Gersang mergana enda, ikut denga kami tamana bas beligan kalimbubu. Bage me ning kami nandangi kam kempu kami si dilaki ras si diberu, bapa e bapaku kap. Aku tanggung jawabna, ola nen ku jah ku je. Sehken kekelengenndu guna banci, kekelengen Dibata banci bandu maler, la erkeri-kerin. Bujur ras mejuah-juah. Em kata kami i bas Perangin-angin mergana nari kerina, Dibata si masu-masu kam kerina, khususna nandangi bebere kami Tarigan Gersang mergana, gelah sehat mejuah-juah ia itadingken anak kami beru Sitepu enda. Bujur.